Saluton al ĉiuj, jen Ivo Dia via Dio. Mi konscias, ke lastatempe mi tute ne alŝutis filmojn al ĉi tiu YouTube kanalo. Mi klarigis al miaj Patreon subtenantoj kiel mi ne faris tion, kaj subite estis novaĵaj artikoloj pri tio, sed ankoraŭ kelkajn fojojn homojn demandas min pri kiel mi ne faras tion. Esence mi ne alŝutas filmojn simple pro tio, ke mi havas tro multe da laboro. Mi devas serĉi plentempan laboron kaj samtempe mi prilaboras Amikumu kaj ankaŭ mi devas studi, do simple mankas la tempo lastatempe. Tamen, mi kreis ĉi tiun filmeton, ĉar mi volas inviti vin ĉiujn, kiuj havas Androidajn poŝtelefonojn, provi la novan version de Amikumu. Ĝi estas ege mojosa. En la nova versio de Amiku estas nova funkcio, kiu nomiĝas la fluo, kaj kiam vi uzas ĝin, ĝi estas kvazaŭ Twittero. Vi povas afiŝi publikajn aferojn aŭ mesaĝojn, kaj la plej proksimaj esperantistoj povas tion vidi. Kaj la bona afero pri tio estas ke nun vi povas afiŝi pri viaj eventoj kaj tiel plu. Ĝi estas iom baza nun, vi nur povas afiŝi laŭlingve kaj al viaj plej proksimaj homoj, sed en la estonteco ni aldonas novajn funkciojn, ekzemple kradvortojn, komentadon, ŝatadon kaj tiel plu. Ni aldonos multe pli da funkcioj kaj intertempe provu la novan version, kaj se vi ne provos ĝin, mi feke trovos vin kaj mi pugnobatos vin en la vizaĝon kaj samtempe mi enmetos mian penison en vian orelon.